В этом году для Ингушетии выделено 580 квот для совершения паломничества в Мекку. Комитет по хаджу начинает прием документов для совершения одного из 5 обязательств ислама. Всем желающим совершить хадж самое время собирать необходимые документы. Определена и стоимость путевок $5000 и $5500. Отправка паломников будет проходить по 2 направлениям, исходя из чего и формируется стоимость тура. Изменения отразились не только на стоимости, но и на квоте, и на возрасте паломников. Совершить хадж в этом году смогут только те, кому не исполнилось 65 лет. Таковы требования принимающей стороны. ويحمدي شغل موتيجاتس أو صار سجر تمخكرة حوت دوازون جدش دوازون ويتحت دولتات سلسو اشتخلوا لي بيلغ خيتم حتى سنة هرا شنة هرا تيب يو نتيجش كرة ويمخكرة ناخد عبق وي ياتو موتيجي بوتشاني بيلغ خيتم تاخ ناخد ستو حما بيلغو ديانت تاهم وين حنيسين موتيجش غورجي مخ قولداني بوزر أوتوبوس ناخد عبقى سنتيجير خلودواتش لا مولا خلودواتش أتى прямой рейс хуки GT да Тбилиси GT да хуки рейс да что уже волсага хезери хеда $1 барами أخشى تيجيش دودر شغل موتيجي منو ودير دبي بخا دبي أوتوبوس ثاني داخو ما كاتشل ستاو بولش إذا نقبض ساق إذا بخيزر $1 بارمي مخبا سنتيجي أخور دوق بارم بلقبه والله لا شهته نتيجي صار دوق حم دزدت دوق حم خلش دقات زبان بولج بياخش إشت سيتات قاش دوش دقيقة حاجة ديل حاشي بق حاجة دابوخش مولخ قاش موجود دولش حمنسة هيك ناها أتخذ هم حدي لستين تشلي ناخد عيوخ بقردولي تسقلر موتيجي قاش موجود هيك إن شاء الله الله قابل دول دا نزل حاجة دي لار خشناها أسفرز دادوه أسدير داخل تخنر حال كذيك أحتجدين دلي مخيت حأحتجدين دات نياقج صوت أميرش دات ميرش خلر وفت طبعا تحت وقتها دوج دول ودينين بتش عاقين جي تحت دواز نجي موتي جي وتر باحن دولج ده إزباحن دولج تع عربي ميخش كره وحجوج ده صار تعجز دول غلق جتر مخ أي برباحن دولج حنزوينا بارجوتش تيبرا لق مخلات وينا حجولقة إذا ويتيجي دواتش ودريجش دينين رسي بتش عاقين شيشي مخ ايبن بوش بو مخ بإذا جاخ ناخ دوغ ديا خادر داريا خلر دوغ دوخش وي دوغ ديا خادر تحمدي ام بغد خد عمل يود حم احتج دالج دات قوان فوق الدخات يخشر فوق الدخات اشت تخل زامي قويشي تشحشي وجو زام ام بغد ازميل وجو خلون ساعت حنا نس قاتش تي برا وي حجوشت غلق دي وي حجوشت حاجه تار ديال فرز ضد ذات سرچق دوق должи мотиге даху хаждатху иншаллах. Комитет по хаджу начал консультации. Желающие совершить паломничество смогут сдать документы в Магасе по адресу проспект Базоркина, дом 10, где разъяснят требования к хаджу, а также выдадут перечень необходимых документов. 19 мая ирштина денха тхайнизм муқатча даху ибол дабул би тешми вагар даязви اشتز بول خلير خجدتها شيء نزم قاتشو واحشو كاخد حداديس تيجداديس جدول كاخد ملاضي يالش زاجران باسبورت اتشراغ دول جدول اتشو سروك يول جدول زاجران باسبورت ديس زاجران باسبورت شيء تسمك ود جدول конце июня что масала арболж букнах тигер хаден ха ялх бот
yoluş xal detsiniz. Срок чақял, ызылхы yoluş xal detsiniz паспорт. Тахвы российский паспорт дезидыцын оз хада. Қосурт дезиды 3/4. Цветные на белом фоне дяққа суртыш дезиды. Қалсыгы суртта ашқал чекерт. Духыр-духыш xal дец. Тах сертификат, прививки аян. COVID-19 цынағы чақвяну аян, прививки аяны сертификаты да децха спутник Ви яғы жолы вакцины аян. Ши хавиныч дина yolu жолы цвейбица бол жолы чцемяхан, цинцы курса дол жол измах хабалы бец. Тақдар Саудизы оқшары цацы дуазу штихат хажвашты. Халқшар хан дуазу жол дуазуды қыз молодая алычы 57 год ден қабаққа бол хажвайы ашбуты бахтияны цацы дуазу тихатсар. Виз хайылыч динаха қоздық қышы ден халишыл жвац хажу. Цар уаттячы дуазақ. 65-летний лақа олыш болсақ, уаққа болсақ, из хачмуыт яны, что цадуазу тихатсар. Что из нахак, да, уаллах оз хабяка чарга, из моттиги лори езыш. Так, из сертификат халдизл меалыривей, и няқа арваля. 600 қосуд халқаға, цуяққа ПЦР справка халезгетсін. Анс ішті кияқатын сайны вейдез, ешіж долыш долы вегер, دادي خدرة إيش كياخد وعشت هديقة مخلص شيء واجد وشو شيء كياخد حما حشت الله دي خدق وقتنا